þrjú bankar á, engu stóli. Hvað erum við ekki að spotta hérna? Ég saknaði þín í dag. Það er ekki gott. Það verða að hafa okkur á fíblum hérna. Þú veist ég búin að fá mér í glasi í dag. Langur dagur á skrifstofunni. Já, var ekki ekkert ekki lítil saklaus borgleikur. Annan. Rick, er hann komin heim? Hello, Reykjavík. Við verðum að byrja að ring! Halli minn, þessi springi ekki að fara drepa þig. Það ger ég það sjálf. Nefnum þú grút, stein, nögg, haldi kjafti.